going for the corner. Going for the Roger that, corner. go. Communicating. で、それで I will go for this corner。今からコーナー。こっち送るよって言って、僕は見えてないけれども、OK、そっちに行くんだなっていうのが分かる。So if I keep pushing over here, and I go, okay, I've got the corner. Right。で、例えばジミーが今みたいに上がってって、角を取ったぞって言って、Right。で、僕が打たれる。Hit! So I hear hit. I'm 僕が like, 打たれて、so now Carl's gone. This is not defended. So now I have two ways that I can do this. I still have my guy on the corner. I need to protect him because he's my other teammate, and if he gets shot out, I'm by myself. で、例えばそこで僕が打たれました。ヒットって言います。そうすると僕はヒットって言うんで、ジミーは僕は打たれたことが分かる。でも、そうすると今まで僕のカバーしてたこの範囲っていうのがカバーなくなってしまうので、ジミーは選択をしなきゃいけないと。実際一つなんだけど、要はここにまだチームメイトがもう一人いる。だから彼をカバーする形でじゃあ自分は立ち振る舞ってや。So now if I'm covering this portion here and this, that's a lot. で、例えば今僕が聞いちゃったので、ジミーがそこまで押してって、右も左も見なきゃいけないってなったら、ちょっと角度が広すぎる。So now, after Carl gets hit, I still have another teammate. So either he can push up. If I see my teammate, で例えば、僕がやられたのを、2人目も見てるわけなんで。so same thing. Jimmy's over there, right? Right. And you call hit. Hit. So now at this point, he can take this spot if he wants. So if I see my team taking this spot, now I have to cover his back. で何が起きてるかっていうと、僕が例えばまたさっきと同じ状況で打たれたとします。そしたら2人目は今まで僕がいたところに移っても、ただ今までカバーしたところに穴ができるっていうのが、怖いところなので、Okay. So you're the other team. You take that guy's position. Alright. Carl says hit. で僕が打たれました。そしたら僕もこっちに移動します。Okay, so there's two options that I can do. I want to be able to try and cover him because I need my man. So I could either pull back. そしたら僕は2つ選択肢があると。1人目やられて、2人目がそこに入った。And cover his position this way. ジミーは今度はじゃあ僕はこっちを見てるので、僕が見えない範囲をカバーするべく、ちょっと戻って、僕の後ろを見てくる。Okay, so now this guy is responsible for this area. でそうすると、僕は、You? OK。そうすると僕は、ジミーがこっちを見てるので、僕のカバーする範囲はここからそこになる。So now, third man's going here and checking here and checking here. Now, if someone pushes that corner, he needs to tell me, guy at the corner. で例えば、僕がここからここをカバーしているときに、その曲がり角から人が出てきたとする。そしたら僕はそれを真っ先に自分をカバーしている味方に伝える。So now I need to go to this corner and battle that guy. So he has to make a choice whether he needs to push here and we're fighting two people, or either move around and come back. He has to be able to defend this area here, and I need to be able to protect him here. We don't care about that anymore. Now we're fighting for the corner. で例えば相手がその向こうの奥のコーナーから出てきたとして、僕はそれをジミーに伝えます。そしたら、僕の取らなきゃいけない選択肢は2つで、そこのカバーに飲み込むか、ちょっとぐるって回ってジミーと2人でその今曲がり方から回って1つ倒しに行くか。So basically, it's all about owning angles. So the people that you're fighting against, they're trying to do this, and you're trying to do this. So basically, I'm trying to take the other team and wedge them into a corner. 何をやっているかと、基本的には不動産と角度。自分たちがやっているのは角度、その取れる範囲っていうものを取っていって、相手が動ける範囲を狭めていく。で、角度を広げることによって相手をある種追い込んでいく。It's just like that, like L ambush thing, you know, you got this push and then you push. L 字のアンブッシュっていうんですけども、2方向にわっと押していって、ゆっくりと先生を押し上げる。そうすると十字方向がずっとできるからっていう、L 字アンブッシュっていうんですけど、それと基本的には考え方は同じ。こっちは角度を取って相手の動ける範囲を狭めていく。So just remember when you're playing, see where your teams are. なのでゲーム
ゲーでよくあるのが、みんなこう自分の好きな方にわって行っちゃう。It's okay to spread out, but try and be able to still see where your teams are. Because if you don't know where your team's at, it's hard for you to advance because you can't know if that person has your back or your side. Or now if you're playing real fast, like I like to play front, and I have to cover myself. Either I get shot out real fast or I win the game. It's just that's kind of that fighting style. Most of the time I get shot out. サバゲーで、広がることは問題じゃないけれども、ただ、味方が何をやっているかというのをある程度共有しておくっていうのはすごく大事だ。自分は結構サバゲーやるときは展開早く回っていくのが好きだから、すぐ死ぬか、結構長く生き残るかなんだけれども、でもそれでもやっぱり味方との連携っていうのは結構大事で、どのようにして味方が今何をやっていて、自分のどっちの方をカバーしているのか、この人をカバーするべくどう動けばいいのかっていうのを意識して動くといいですよ。Okay. So I'd like to play a game. Basically, it's kind of like I guess president or whatever. Yeah. Like to protect the president. But the president is the only one that can press the button. Right. Okay, so the whole team has to move together, so that guy doesn't get left behind to push the button. So that's the game. 次のゲーム、大統領選をやりたい。フラッグがあって押せるのは大統領だけっていうことで、大統領を反対側のエスコートしない。で、要は大統領を中心にちょっとチームとして固まっておいてほしい。Okay, and then we'll try and play quick games, maybe. I don't know. Well, I think what we're doing right now, maybe if we can play, 2 or 3 more games or something like that, and have everybody switch. Like everybody's the president one time if they want to be. Okay, you don't have to worry about shoot. It's not shooting. The idea is not to shoot the president. The idea is to get the president to, the place. You know what I mean? With president. Yeah, and then president, if you get hit, just let's just do kill shots only for the president. If the president gets hit center mass or head, he's out. And the game's over. 今回さっきの、66なんですけど、1人大統領を、選んでもらって、で、大統領に関して言うと、キルショットだけカウントすると、頭とセンターマス。ちょっと、っていうのも、殺すことが目的じゃなくて、今回は大統領を相手の陣地まで離れずに、お互い状況を把握しながらエスコートするっていうのが目的なので、ちょっと練習という意味合いも兼ねて、ちょっとそういう、大統領若干死ににくいが、もちろんセンターマスとか打たれたら死にますので、ご注意ください。So just practice on trying to get real estate and moving ちょっと together. 不動産の確保、you want to do now? Yeah, after the selection, let's just. Is it lunchtime or anything? 今何時？12時30分。Lunchtime. とりあえず今のレクチャーで一旦ここで趣味にしてご飯食べてからちょっと軽くその練習みたいのをやって、じゃあゲームをもう一回やってみるという感じで。And then I want to do one more lecture. そしたらあともう一つレクチャーをちょっとやっていただいて。How to move on people if you're contacting, you're battling. 相手と打ち合いになった時にどういうふうに相手を攻略していくかっていうことについてちょっとレクチャーします。That'll be a quick one. 結構すぐに終わるやつなんで。Yeah. とりあえず昼ご飯を食べましょう。All right. Thank you. So if Carl has this position and I want to go and he wants to move, he's going to call out. Moving. Go up there. Moving. Well, go up here and then call here. To the sparrow. So if he says, right, move. No, moving. No, I'm going to move. Right. Moving. And if I say move, he'll move. If I say hold, because we're waiting on third man. Where's Billy? Where's whatever? I'll be like hold, and I'll see him come around the corner. で、例えば今の僕が moving って言ってジミーが move って言ったら僕が動けばいい。したらジミーが止まれ hold って言ったら、例えば3人目がこっちに来るのを待ってたりとか、いろんな状況は理由は
あるんだけれども、まあ、So now if I see it, I can go, after he said move, or moving, and I said hold, at this point he's going to wait until I say moving. So then he pushes the corner. So push that corner. Right. So now you hear moving, or you said move, I said moving. Right. I said moving. Moving, and then I say move, he moves. Right. So now you have that corner, right? So now it's clear, right? Right, clear. So now I'm going to say move. Moving. Moving, all right. Move. So now I'm going to push this side. Clear. Right, moving. Move. Clear. So while I'm doing that, my guy, the third guy, is going to come up here. Okay, now, because he doesn't have to communicate because these two are working together, right? Yeah. So all he has to do is move with it. まあ、そしたら、例えば今みたいにmoving、今から動きを moving って言って、move って書いてから動くっていうのをやってて、3人目はじゃあ、例えばまあ、基本的に模範解答はない。こうするといいよレベルなんですけれども、例えばここに来る。そうすると、この2人はお互いコミュニケーションが取れている。だからそこに割り込む必要はない。この2人を見て、自分はどう動けばいいのかっていうのを考えている。The third guy is still important because he could say anything like, I've got contact. Let's just say Carl has a clear. He's going to push. I'm going to push this way. So when we're going to move, say move. I'm going to say moving. All right. And then you move, and then we're just going to take these corners. Right. Boom. All right. Now we're pushing out. And third man, if the third man says contact straight, so now he sees a guy right there, bang, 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 bang. Now I'm going to turn and get some spot, and now we're fighting, and he's in charge. まあ今の何の話をしているかっていうと、例えばジミーと僕がさっきと同じようなこの壁をお互いカバーできていたとして、じゃあ今度は外側に押し込む。いや、こういう広がり方をするっていう時に3人目がここで見張ってると。で、そうすると、いやジミーも僕も壁をこうやって外側に移動していくので、視界はそっちになっちゃう。でも3人目が前を見てるから、例えば曲がった後で誰かがニュッて出てきたとしたら、まあ正面に敵、コンタクトフランスっていうことで、僕もジミーもこう F と振り向くと。ただその建物の中にいるとしたら、僕もジミーも今度は F ってそっちを振り向いて、その中にいる距離と、まあとりあえず戦うことができる。But just remember, don't take too much, because if your front guy is firing, you still I want to protect Carl, because Carl's going to protect my back. So I want to move into position where I can see Carl's back, because Carl is going to check over there while they fight. And if it's clear, I'm going to try and move in on a position on the front man. So if I can battle, I'm going to help my guy out. So you need to be able just to see your teammates and read the room. If they start battling, you hear people fighting. Okay, your team's close. So now you can direct yourself. Okay, how can I help my buddies? So you focus your field of fire and you focus your movement together, moving together. If one area is hotter than the other, well, you're going to push away from that battle and try and move their way around. And that's what you do. Moving like that communication, it's really hard and it's costly and slow. But in a situation like this, you might have to do that. まあ今教えたような動きっていうのは基本的に結構やりづらいものではある。いろいろ連絡も取らなきゃいけないし、パパパって動けるような動きじゃないんだけれども、こういうふうに開けていって特にカバーがないような場所だと、そういう動きをしなきゃいけないことっていうのもある。例えばまあさっきここで正面、まあ、2人ともこの外側に広がった後にここと正面のところで打ち合いが始まったとき、そしたらどうするか、まあ、僕とかジミーはどうするかっていうと、この人が打たれないように、例えば僕はこっちを見てる。で、ジミーは向こうを見てる。そうするとジミーが後ろから打たれることもないし、僕が後ろから打たれることもないし、この真ん中の人っていうのが正面からの違う角度から出てきた人と、まあ、に打たれることもない。で、この正面の人がこの前の建物に入っている人を倒すのを、まあ、ちょっと信じてますじゃないけれども、まあ、交戦してるのをまあ手助けする。And just remember, in airsoft, you don't hear a lot of like, okay, back up or retreat. You know, in airsoft, it's just like, let's go. You know, you're gonna get shot out, right? So you don't hear a lot of that, especially if I get shot out. You know, I'm out, I'm hit. Carl's now having to defend
180 degrees. まあ要はサバゲーだと結構みんなこう撤退とか下がるっていう発想があんまりないから、まあバババッと突っ込んで死んじゃったとする、例えばジミーが今死んじゃったとすると、今度は僕はここで今まで見てた、例えばまあせいぜい60度から80度の角度だったのが、ジミーがこうやって死んじゃったことによって向かって上がって180度経過しなきゃいけない。 So now Carl has, we still have 3 people, right? So Carl is like, Jimmy's hit! Jimmy's hit! And at this point is like, I'm either gonna go back or my guy has to push up if he's not battling. So at this point is Carl can say, I'm moving back towards you, you know, you can run back around and regroup. でまあジミーがやられたとする。そしたら僕がまあそれを見たとして、彼から見えてなかったかもしれない。まずジミーがやられたって叫んだり、とにかくジミーがやられたことを伝えられれば何でもいいんですけど、ジミーがやられたその時点でもう僕は180なんてカバーできないので選択肢は2つ。その後ろにいる3人目が僕の背中まで来てお互い守るか、それとも僕がここから安全なところまで下がるか。これ安全なところに下がるんだったら、おい下がるぞとか味方に今からまあ社会に入るかもしれない、社会に入るかもしれない味方に今から下がるよって一言言ってから、そっちから下がってもいいし、まあこっちから下がってもいいんですけど。And then if you have more of a team, it's the same thing. Like you have 1, 2, 3, 4, 5, 6. You know what I mean? でチームの人数が増えても基本的な原理原則は同じだ。So the closer you are together, the easier you can communicate. But you can also communicate without talking. You can verbally see if I'm shooting here. If I'm shooting here and I go, ah, hit! I'm out. My teammate comes in and tries to battle. You know, it's that you always want to keep it covered. Because if I own this real estate right here, you don't want to lose it. So you want to get as much of it back. So if they're in a position where the next person can move in and try and own that spot and take the battle, you know? まあ基本的に人数が増えたとしても、まあ要はやってることも同じで、不動産を取りました。取ってた人がやられちゃったんで、次の人がそこに入って、この不動産のロスを抑える。っていうのがまあ基本的な原理原則になります。そういう感じで。Yeah, let's eat and then we'll play the I don't know, modified president game or whatever. And then yeah, let's do a few of those games because then everybody's gonna start seeing how it's gonna a big light's gonna open them for them so we can play other games later and we don't have to do the president. I guarantee you, people are gonna start fanning out and start reading the, you know, reading their chess pieces. It's like, explain that to him. It's like chess piece. 軽く教えて、まあ練習ですけれども、次の大統領選とかやってきて、多分ちょっと動き方っていうのを意識してもらうと、割とまあ濃い楽しいゲームになると。そういう感じで飯を食べましょう。All right, let's eat.